Kardom aphrangsi ningkan kimi akardom kadokave aphan seme pajirlo. Pini lake December lo, labangso aningkan kejutji pu dokdoklo. Lasi ilitum ning arong nangji, ilitum kedamtang arni an pen pini an seme ilitum reng-etlang. Lasi pini ilitum chethan nam sinang kosonsi ilitum ning karong mate ning kangsan kelongji. Ilitum chinilo, madu sitame ilitum aphan ning karong, ning kangsam nangpidekthe. Ilitum jongsi ning cheparongji ning hang pote ilitum alongsi dolo, ilitumsi ning cheparong nangpo. Bangke ilitum aphan ning karong ke nangpidekthelo. Nanglitum bangso channel subscribe ik lang pote subscribe iktha. Pini ilitum chethan nam sinang inut okiri abang lapen inut plang-o businessman abang. Bangso okiri abang alangli arnisi hajira dorchit an alangli ok nep tang-etlo. Alangli sangjoilo, ning cheparonglo alangli sopo pen. Labangso un ahut bangso businessman abang halaso okiri abang aphan theklonglo. Alangli ning cheparong asopo pen. Labangso businessman bangso okiri abang aphan theklonglok pen alangli asurit den. Alangli manghu hanglo. Alangli pulo, chokhoilo nang ke dak ke, pilo keklem. Bangso okiri abang chethandunlo, kesang ning cheparonglo. Pini arnisi aphan dorchit an a-ok neli neplong-etlo apot nonke ning cheparonglo pusi pulo. Labangso businessman ma arjulo, ajir ding-olo ma ante okiri pu. Bangso okiri abang pulo, ajir ding-o-elang, alomso vet kiri. Seme dorchit masi nonke ning cheparonglo, kesanglo pulo. Bangso a businessman abang pulo, neli inut businessman, neli isi abidi nangthanpo pusi pulo. Bangso businessman abang thanlo, nangli sang nangnelo, nangli damthunon, la-an sose okri damnon. La-an sose okri damthunon ke nangli la-an sose si tangka poisa kelongpo ke pusi businessman abang pulo. Labangso fisherman abang arjulo, ante ne bangso atangka longlote neli pilo keklempo pusi pulo. Businessman abang pulo, nangli jongsi tangka omuchet longlo pulo tangte nangli telong nam unpo ke pusi pulo. Ke okiri abang pulo, neli telong pichoipo pusi arjulo. Ke bangso businessman abang puthot puthulo, bangso telong jongsi nangli along dolo pute nangli la-an sose okri thulongpo ke. Hala achar achar kelo kelo along pen seme nangli ok neplongpo ke pusi pulo. Okiri abang arjuthulo, anke pichoipo pusi okiri abang arjulo. Businessman abang thakthulo, la-an sose si nangli telong nam unpo ke pusi pulo. La-an sose telong nam unpo, la-an sose okri longpo, la-an sose okjor longpo, la-an sose tangka poisa dopikpo pusi pulo. Bang aphan seme dak paklemdunji aphan avarsai pipon thekpo ke pusi businessman abang pulo. Anparke okiri abang arjulo, neli la kadokave longlaplote neli pisi klempo pusi pulo. Businessman abang pulo, anke nangning arongpo ke, nangli life enjoy longpo ke pusi businessman abang pulo. Anparke labangso okiri abang pilo kethak ke, ante neli non pisi klembomlo pusi arjulo. Neli nonke neli life enjoy bom kalima pusi fisherman abang mate okiri abang arjulo. Amatsi dak businessman abang ke alangli therak duklo mate remdetlo. Athe ilitum chinilo, bangso okiri abang alangli life enjoy lo di. Lahenlo ilitum dak pen ilitum kecharli dam ke, ilitum kenangji ke ning karong. Contentment pusi English pen pulo, ilitum kedo-an ason pen ning cheparong, lahenlo kenangji ke ilitum. Ilitum penang an atum ke pilo, bangso kematha thekthe di, ilitum akemang ingtuipikpo. Bangso akemang ingtuipik pen ilitum longnam un-edet di. Longnam un-edet pen ajok penang an atum ke, kadokave kali, penang an atum ke pilo, kematha sitame stable kalidet titi, kematha mane aning chepasiksak dam. Tangka poisa kave, la kave, la kave, hem kelangno, gari motor kave, lason jo. Lasi ilitum abang lason kalidet nangji, ilitum do-an ason pen sitame ilitum ning cheparong nangji. Bonsitame ahoklo ilitum keklem abang ilitum ington nangne, bonsitame ilitum kave kelonglelang ason pen ilitum ning cheparong nangne. ilitum kenangsot kepilo tomon, arnam ilitum aphan nangpilo, lang kenangsot ilitum nangpilo. Kecho kejun ason ilitum kaike sem ilitum cholongbomlo. Lasi ilitum kenangsot ason anke ilitum dolo. Ilitum soksang dolote, peri dolote, ilitum kematha un nangji ke alam ave. Lasi ilitum ning cheparong nang, kaike sitame kedamtang aningkan ning arong pen dodun thekthedet puvoiphit sitame non kevangji aningkan 2024 abang ilitum ning arong bohong pen ilitum dodun nang. Lapen de keklem abang ilitum chepaduk nang. Ilitum ison akam abang ilitum klem nangji, lake emergency akam ahut aphan. Ilitum emergency fund ilitum chipi nangji labang ke ahok lo. Menmen ilitum cholong thekthedet titi, mate bang longle choram nam sitame ilitum longledet titi. Lasi emergency fund aphan ilitum la stock do nangji. Ilitum la-an an puke pupilo un-an ilitum saving do nangji. Labang ke ilitum ot-edet nangji. Emergency ahut aphan ilitum la keso ke-un-e ahut aphan dei. Labangso ahut aphan ilitum asap ot kachobirti do nangji. Ilitum chinilo health is wealth. Lasi e-ok epran mesen nangji ilitum. E-ok epran jongsi mephun pulote ilitum ning arong nangji. Ante e-ok epran hingnodak pulote koson ma ilitum matha sinang. Jongsi se chelangbom, chelangbom, chelangbom un-edetlo pulo tangte ilitum kematha ke kesung lo. Bonsitame halabangso ahut abang ke ilitum matha nangji ke, ilitum kematha kesung pen ke solve un-e, chun un-e. Lasi kosonsi bangso a-problem ilitum kepachunji ma puke ilitum matha nangpo lapen te ilitum atovar isi ilitum klem nangpo. Bonsitame bor-ipik pen un-edetlo, avarsai si kavelo pulo tangte, suppose mane keso, dei, keso me pensi memedetlo pulo tangte ilitum matha chepasung reta ilitum thangnat ta ale ave ilitum. Ilitum abang kematha abang asap o cheparjang chenang kokpo. Athe ilitum kadokave sitame chinilo, arnisi ke ilitum bangso apirthe che-ovekji. Lasi ilitum kematha kesung kecheparjangji aphan ke abidi ke kaprek ason avelo. Athe ilitum chinilo, akam a-problem abang solve unlo pulo tangte ilitum solve nangpo, un-eveklo pulote ilitum kematha abang chepasung reta kenangne ilitum. Athe lake life lake ilitum arnam arideng si do, ilitum kadokave sitame damji dak apor si kaprek kaprek aphan chot. Lasi ilitum un-an ke ilitum ning cheparong nang. Isi atomo dothulang, bangso arecho lake kaike sitame aning chepa-oilok. Kaike ta keso keso pulo kangnek ave, non karong ave. Alangli minister hadak kedo atum alangliphan ning keparongji aphan alangtum bidi suri suri klemlo. Bidi klempiklo alangliphan ning parongji aphan sitame alangli mek kejang adim palong pen sitame thuthe, alangli kaita keso keso ning chepa-oi, ning karong ave. Lasi inut asadhu along damlo, alangli minister, bangso arecho along a-minister abang inut asadhu along damlo. Bangso asadhu pulo, nangli damra inut amonit rinon je kaike sitame aning arongver, aning oi-epin amonit aphan rinon, longlo tangte alangli choi vannon ke labangso arecho aphan pangchoi nang pulo. Ke bangso arecho aphan pangchoi te bangso arecho abang aning arongpo pusi halabangso asadhu sitame alangliphan thanlo, bangso minister aphan thanlo. Anke alangli ridamlo bangso amonit aphan, ribom, ribom, ribom sitame longdamdedetlo. Arnisi inut amonit aphan theklonglo, kai inut amonit abang kelun kekan alangli hithi along theklonglo, bojar along theklonglo. Alangli dungdamlo, alangli mathalo, oh, laso amonit ke chokpo bon. Lake aning kaike sitame aning arongver bon, labangso amonit ke pusi mathalo. Bonsitame tibok terai atum pilo kethan ke, labangso amonit ke lake hor kangri pusi pulo. Hor kangri lake hor jongsi arakhi kehamlo pute lake ning karong ave, laso amonit lam ta ningjeje pusi pulo. Amat alangli ning oipiklo bangso minister abang. Alangli hem kechedam thulo. Halabangso kechedambom ahut pilo inut amonit beggar, beggar mate chorek abang alangliphan theklonglo. Bangso kechorek abang kaike sitame aning arong klang asonsi alangli theklonglo lapen chingki chethanlo. Bangso minister bangso kechorek abang achoi chohanglo. Kechorek abang alangliphan thanglo, neli choi ave pusi pulo. Karjulong pen bangso minister sitame alangli manghuhaklo. Lasi bangso minister abang arjulo, nang kosonsi ning arongver dotheklo? Bangso chorek abang pulo, ilitum pirthe kenangji ke thangta kali. Ilitum jongsi pini penap kecho aphan jongsi ilitum dolo pulo tangte lahenlo pusi alangli pu. Lasi thangta ave bangso chorek abang alangli dukpik abang, bonsitame alangli ning karongpik theklonglok ajok bangso minister bangso alam alangli recho aphan than-amlo. Bangso recho labangso alam arjulongsi alangli methang charjulo. Neli along ke ajat ason ta dopet. Ne kopi athesi ning chepa-oi nangpo? Kopi athesi ne ning cheparongredet nangpo pusi methang charjulo. Pen halabangso arni pen ma labangso recho sitame kaike sitame ning cheparongverlo. Lalo labangso atomo ke lasi ilitum pirthe akhi pen le ning cheparong nangji kali ilitum. Ilitum don rap do, ilitum jirpi jirpo do, lahai an pen sitame ilitum ning cheparongji ason do. Do-an ason pen ning cheparong nangji pu amat klem thekthedet abang ke ilitum chokche, ilitum sitame keklem abang ke chepadukpik nangji. Bonsitame ilitum kemang ason longle angko sitame ilitum ning chepasiksak-sedet nangji, ning abang ke cheparongver nangji ilitum. Ilitum jongsi halabang plangpik plangpik pen jongsi ilitum comparison lo pute ilitum ning karong sitame avedetji. Bang pen compare abang ke ilitum nangne, bonsitame ilitum kebor-idun abang ke nangji. Ning chepasiksak nangne ilitum pirthe akhi adat kave pen ke. Lasi pini a-message abang ke lalo, lasi ningkan kimi 2024 abang ilitum kadokave sitame ning arong klang pen ilitum dodun nang lapen un-an ke ilitum keklem chepaduk pon nang lapen longle ason along sitame ilitum bor-i pon nang, bonsitame ning chepasiksak nangne. Lapente non kevangji aningkan ilitum ekai along kopisi kachelar thekji ma ilitum matha pon nang, ilitum decision en pon nang, ilitum akeme ason ilitum akai along sitame kachepindeng thekji aphan ilitum chesik pon nang. New life, new beginning, kedamtang an sitame kechokche ason an sitame ilitum tengne pon nang lapen mesen ason life along mesen kelongji aphan ilitum 2024 ilitum bor-i pon nang lapente new achievement akimi ason ilitum kelongji aphan ilitum bor-i pon nang lapen ilitum a-thinking ke aban ason an ilitum kematha kechokche ason do-an sitame ilitum puthot purify thu nang, papami thu nang, ilitum mesen kengkam chejor pon nang. Lasi nanglitum bangso a-channel nanglitum subscribe kelang pen subscribe tha lapen puthot chethong thu nang, kardom tome thakme.